polo. Okay? Pang formal, pwede. Code green. Size XL. Kung large kayo, pwede rin. Lightweight lang mga mami. Sure ako hindi ka maiinitan. Green polo. Size XL. Arlene S. Yours na po. Next, size XL na blouse, color green. XL ka ba? Large ata. Large, semi-XL. Parang XL, mga mami, large lang. Ganyan siya. Large, semi-XL. Good. Verde. Good, verde. Large, semi-XL. Verde lang si kumare. Verde. Ang cute nito. Ma'am Rachel, yours na po. Mga mami, cute to. Sleeveless to polo, mga mada. May ruffle siya sa gilid. Ooh. Button down. Small med. Good ruffles. Good ruffles. 100 million. Ruffles. From Novelin. Next, this one pang office, mga mami. Size large. Size large. Blue and brown stripes. Hood. Hood is, brown stripes. 100 pesos. Mga mami, very formal to, ha. Yung sleeves niya, it's wide. Meron siyang something sa sleeves. Size large, brown stripes, 100 pesos. Ma'am Irene, kaya hires na po. Next crop polo, mga mami. Mauve pink. Semi-crop polo. Iklupin mo na lang, ate. Large to XL. Good semi-crop. XL to, mga mami. XL. Good semi-crop. 100 pesos. Color green siya. From Novelin. Next, mga mami, last three. Ito, white to sa ilalim talaga, mga mami. Pa-A-line siya, ha. Pa-A-line. Maluwag siya sa baba. Okay, tapos long sleeve siya. Parang small lang to. Small med. Small med. Good. Red, black. Good is red, black. Small med.
ganda. Oh. Red, black. Pa-A-line to, mga mami. Maluwag siya talaga sa ilalim. Red and black in the making. Pas ba? Eto, mga mami. Para rin siyang doll top. Ganun din siya actually. But this one in pink. Sobrang ganda rin ng tela. Oh, ayan siya. Small med to. Code pink. Tignan ko nga ano itsura niyan pag suot. Teka lang. Ma'am Ann, Gole, yours is your red black. Tingnan natin yung pink. Kung ano itsura niya.